Apa jam ini, Nang? Iya. Ini jam-jamannya. Iya, Musa. Ai. Hei, apa? Engka ro makanja si motor malai. Pai, macantik apa, Mbo? Eh, apa tu? Lo ko sikat-sikat ro. Oh, iya, ko sikat mania, Pak. Eh, mataja kan ya? Iya. Lo ko sikat, pakalolo ya. Iya, iya. Kira-kira punnana. Eh, jolo, jolo. Engka jolo lisu bolaku jolo, engka mi kuala. Oh iya, cocok mi. Pake-pakeku. Oh iya, aku jolo pakalolo ya. Hello, makaya. Iya, iya, iya. Maaf, Markona. Kusikat mi ga? Iya, sikat mi. Eh, jolo. Eh, jolo. Jolo. Ibu dia tu sayang. Jadi lo maka? Iya, lo mako. La ilaha illallah, mati kayak natari. Musisi gaga Sirauding. Iya, jako sikak kan namanya. Alemu Sirauding, sikak. Apalah, sako sikak ki. What? Kenapa sama kayak sikak ini toko, eh? Oh no! 5 menit kemudian. Eh, apa sinani Sirauding ne ko tana? Jolo kutai. Allah, masih aja ro, eh. Hah? Jolo kulo pedangi. Dua sisi gaga ro. Hei, apa? Dia kusuruh kusikati. Jadi? Jadi, kalau motor apa masih kasih go? Apa kada ko dalam muka kalau sikat? Ya ko sikat kan nomor kona. Oh, iya, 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 suruh sikat. Kalau ini motor, apa satu senang nih? Sikat ke sini.